Hnub no ces ho tuaj mus thaij movie puag tim dawb lawv tsev na. Nag hmo ces ntuj los los no thiab, thiab me niam thiab kub los puag tim mos tsev. Ces hnub no ces ho tuaj thaij puag tim dawb lawv tsev. Ces uas nyab thiab tub nkawd ho twb tuaj ua ntej tim no thiab na, los yog hauv movie yog uas tub ntxawg niam tub ntxawg txiv. Dawb lawv lub tsev na, dawb lawv lub tsev no los nyob puag saum roob no ces thaum uas dawb lawv tus dab laug na tseem tsis tau muab lub tsev muag rau Hmoob no ces nyob sab tid os, dawb lawv tus dab laug lub tsev na, lub tsev tid na, tsis tau muab muag rau Hmoob no ces lawv cab fais tim los na, dawb lawv cab fais tim los. Tiam sis uas tom qab no zoo li uas dab laug muab muag rau Hmoob lawm na, dab laug muab muag rau Hmoob lawm no ces uas Hmoob kuj muab fais txiav tag lawm ces pab cub pas no ces dawb lawv tsis muaj fais siv, dawb lawv nyob tau kho siab khuav xwb na. Nyob tau kho siab khuav li no xwb, lawv yeej tsis tau muaj fais siv li na. Lawv nyob li no xwb. Peb twb tuaj txog lawm tiam sis mas hais tias niam thiab txiv nkawd kuj ho tseem ncig tab laj thiab tsis tau los no ces peb nyob qhov no tos na, tseem nyob tos pawg lug li no. Kuv ces zaum nram tsev no, aib nkawd ces zaum puag peb qab ntoo txiv txiav pem tos na, tos niam thiab txiv nkawd los txog tso. Ua tau peb tuaj hais tias nkawd yeej nyob tim no lawm no, kuv tus niam tsev tias, tiam sis tuaj txog ces hais tias ho tsis rov qab hu nkawd, nkawd tseem nyob nram tab laj no na, ces nkawd tseem ncig tab laj nkawd tab tom los. Ces hnub no tuaj thaij dawb thiab tub ntxawg thiab niam thiab txiv thiab Npis los yog Yooj Yim hauv movie yom, tuaj thaij lawm. Txiav plaub tag ces muab coj no tuaj na. Cov no nkawd mus tuaj txog. Xav twb ntshe, niag me thoj hais ntawd ntshe neb yeej pw pem no tos no, peb thiaj li maj nroos nroos tuaj. Txawm yog thiaj li nyob twj ywm tos. Tuaj txog na. Tseem ncig tab laj. Yog, yog, kav tsij loo thiaj li mas. Tej npawg yuav niaj hnub niaj hnub siv os. Baby khoom baby los? Lub khoom baby los? Lub pib pib khoom baby los? No ces qub ntawd. Nyob tim tsev los txog txog puav li ces coj tuaj nrog dawb cov lam ua si na. Pis kas nkaus xwb, lawv lam rov qab xwb, lawv yeej coj hau yuav nkaus xwb, lawv yeej tsis paub nws cov lus. Lub zos nab hmuaj nroog nab hmuaj kho siab zim xwb. Thiaj li mas tuaj qhuas tom no. Hnav ua movie ib chim ncho pa ces nws qhuas. Muaj yooj yim. Koj puas muaj zaub tsi tej coj tuaj ua movie los? Puas muaj zaub tsi tej os? Puas muaj khoom ua, nqa tuaj ua ntawm qhov rooj ntawm no lawm. Ntuj yuav los nag lawm tsam no. Swb kiag rau pem. Tuav ib sab tes tuav rub kiag rau saud. Swb dua. Tais tes. Los nag kiag lauj. Koj iav rau koj me na, koj iav rau ntuj los nag. Txog tog xwb los nag lawm. Los los nag hluas nkauj Hmoob Nplog, ib ntu no koj nyob hauv kuv kuv rawv. Koj laib noog tau. txhua nrho. Muaj paub ua nyiaj tau kaum tawm lab mog. Koj rau siab nyob tsis de koj zoo. Ua hauj lwm no xwb, koj zaum no. Twb muaj tog no ces koj zaum ntawm no. Cas hnub no koj hnav tau zoo nkauj lawm? Txhua hnub koj twb tsis kam hnav zoo nkauj li ne. Cas hnub no koj hnav tau zoo nkauj? Xab phaj no xab dam maj kiag lawm. Ces tseem cais dab qhov av thiab ntuj. Cas peb tus nyuj xwb koj tsis cab los cia na? Tus koj peb tus xwb. Kev ceev, kev ceev, khi kiag hlua los hov mog. Tuaj txog ntua xwb ces nag tsis nrov voog lawm. Xab phaj no ces nyob ntev loo lawm. Koj tseem mus taj laj thiab kam? Xyoo no tseem laib zaub muag thiab los? Os, koj paub tias koj zoo li koj me, koj puas tau tsom iav? Ho lus koj zoo li leej twg koj puas tau tsom iav? Zoo li pog los yog zoo li phob? Zoo li koj phob xwb. Koj tsom iav thiab? Tsom iav zoo li nws phob na. Thaum tsis thaij ces yog tos khaws li khaws. Baby, ua, aib yog aib mas phem tshaj, aib tseem txim ib teg yog. Muaj ntau lub li. Nws xyoob loj loj lawm. Yog nej cwj wb de nees puag thaum de nees cag, de nees cag thiab dawb nkawd no ces Maiv Xyooj tseem me me, tsis yog, tus lwm hluas, de Xyoob na, Xyoob na tsis yog, de nees peb de no tiam sis mas tiam ib Xyoob tus ntxhais thaum twb tiam hluas nkauj li no, li Xyoob xwb ces tau vauv na. Los los nag ces Mim nyob hauv tsheb Mim twb tsis tawm los yom. Nws twb tsis tawm los. Nyob hauv tsheb sov tshaj plaws los nag. Dawb yog dawb nyob rau hauv dawb txoj hauj lwm. Sab ces lawv no muaj muaj tub sab ces yav tas los lawv phob tseem nyob ces lawv kuj yug qab yug os tej no. Lawv phob mus nyob tsev tsaus lawm no xwb yom, tsev tsaus lawm ces tshuav lawv me thiab cov me nyuam xwb ces tub sab nyiag nyiag qab os thiab. Niam pog lawv los tsis nyob ze lawm thiab lauj, lawv cov niam tub xwb ces tsis tau luag no ces lawv kuj tsis tu lawm thiab na. Lawv kuj tsis tu lawm thiab. Ces tej no ces nqha nrig li no xwb. Yog tas los peb tuaj ua movie tej no peb kuj nyob mus nyob los zoo li kuj xis nyob ib ntus no peb tsis tshua tuaj ua movie lawm ces fab fab kawg li. Tus cov ua nyuj nqos rawv na, dej mees mias na. Tuaj thaij Mim ua hav rau kub thiab sib cua nkawd sib yuav, nyob tau tus tu siab thiab. Leej twg tus hluas nkauj tsis hlub lawm tu siab tiag. Tau kub yuav poj niam lawm ces ua hav npaum no, yog leej twg xav tau Mim lub siab ces kav tsij nkag los thaum ua hav no mas Mim thiaj hlub thiab Mim thiaj pub Mim lub siab rau. Nqa kaum thiab nqa thaij. Ua fiav nplawm qab pob tsaig ces kuv rau koj tias nram phooj no ntag. Peb baby ทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้ แล้ว ขี่รถก่อน แล้วจึงไปทางนี้ ขี่รถก่อน แล้วจึงไปทางนี้ บอกไปทางนี้ก่อน Txhob puab ces muab luag coj nrog kuv tuaj lawm. Ces tshuav Kab Tus nrog luag niam mus yos yuav khaub ncaws hnav. Hnub no peb yuav mus tom Aib Lem nkawd lub ngas uas peb tus nav loob Lem los yog nav tau loob Lem na, lub ngas uas nce tsev tshiab, ua plig tsev tshiab na. Ces wb cov me nyuam laib npas txhua nrho, tsis seem ib tug hlo. Thaum mas lawv ua npas mas lawv ua rau wb mas lawv tias พร้อมด้วยครอบครัว no, tiam sis npaj no mas nws tsis พร้อมด้วยครอบครัว พร้อมด้วยลูกด้วยหลาน ครอบครัว no ces tag nrho, tag nrho peb tsev neeg. Tshuav kiag wb cov me nyuam, wb yug kiag cov me nyuam aiv tsis tau xwb, wb pab me nyuam hlob no ces tau npas dua lug li, tsis seem ib tug hlo. Thaum mas li lawv ua txhua txhua zaus peb mus ntawd mas lawv tias พร้อมด้วยครอบครัว no ces wb coj me nyuam mus xwb, coj me nyuam peb sawv daws mus xwb. Tiam sis npaj no no ces kuv ces พร้อมด้วยครอบครัว tiam sis mas cov me nyuam no tseem ua txhua nrho ces peb laib mus txhua nrho. Teej nab tias hab laus, laus laus tag laus. Ntxawm mas tsis teej tsuag tsuag li, teej yus tsuag li koj xwb. Muab kaus rau tus koj nqa mus hauv, wb mus tod dawb los tod thaij neb nce koj ntawm pem, khiav qhov khiav khiav thauj plaws tso, ces peb yuav mus thaij qhov neb ua si puag tim pas dej tid. Thaij neb qhov khiav puag ta. Thaij cov tsi. Nyob puag hauv no, no na, mi. Koj tseem muaj siab tias koj tsis nqa khau rau dawb ntshe koj tau khau rau heev ntag. Mim rau khau siab siab xwb na, Mim tsis tshua rau khau me aiv ib yam li lwm tus. Nws twb siab lawm ces nws tseem rau cov khau siab lawm thiab ces mus sawv nrog nws cov pheb ces twb cov qib tauv xwb. Ces thiaj li kom nws txhua thib ua movie thiaj kom nws hle khau siab, rau khau qis lawm thiaj li sib phim. Ho tsis yog li ces tas laus heev, tsis sib phim na. Luam li lauj. Ces peb thaij tsuag no twb yog 3 moos lawm, 3 moos tawm lawm. Ces lem lub ngas yog 4 moos na. Ces thaij tsuag qhov no tag ces yuav mus teej tus, ces yuav mus sib ntsib mus fab laj voos puag tim lem lawm. Tus uas thaij thaij npab lam noj haus ua si ub no caum me nyuam qab mus rau ub rau no ces yog kuv tus niam tsev tus na. Kuv qhia qhia li no yog nej ho xav pom peb tsim kev lom zem los yog fab laj voos li cas, me nyuam los zoo nkauj zoo nraug npaum li cas no los nej kuj mus saib tom kuv tus niam tsev tshooj na. Yog Khuv Xim, Khuv Xim lub neej na, tshooj tod na, tshooj tod yog kuv tus niam tsev kov thaij tas li. No ces yog Khuv Xim movie, ho tod ces yog Khuv Xim lub neej. Ces pom me nyuam yaus peb txhua leej txhua tus peb sawv daws tab sis dawb yog nraum neej no, niam tij los tej niam pog txiv yawg lawv cem hais tias cov niag noob quav yeeb li yus no yuav tau los yeej quav yeeb tsis cem txiaj no koj puas khiav? Los koj zoo siab koj, ha, kuv plam nej niag tub lauj no. Teb tsis tau ib los. Khiav mas. Zoo cas? Xam phaj rau lawv saib. Koj puas tu siab khiav lawm? Los yog koj kuj tu siab khiav no? Tsis tu los? Zoo siab xwb ka. Zoo siab tias yus dim niag tub yom. Vim tias yus niam yus txiv quav yeeb los yus twb tsis quav ne yom. Quav yeeb los tsuas yog yus niam yus txiv xwb, los yog yus txiv xwb. Tias hauv movie no mas dawb niam dawb txiv has npuas ua neeg haus yeeb no ces ua tub ntxawg, niam nrog los mas niam twb daj daj ntseg nrog txiv. Ces ua tub ntxawg los yog tej li los kuj yus tsis nyiam. Kuv tus niam tsev wb tsis nyiam vim tias nws txiv quav yeeb los ces tsam thaum nws los nws yuav quav yeeb thiab. Lub txiv yeej poob tsis dej ntawm lub hauv paus no. Ces dawb los yog ua hauv zaj movie no dawb hu dej ntxhee los ib yam nkaus thiab na, npis niam tij cem tias kuv twb koj tsum na ua cas koj tseem tham thiab, vim lawv txiv yog neeg haus yeeb zoo li ntawd, ces lwm hnub koj yuav tau los yeej tsis zoo. Koj twb txom nyem lawm koj tseem mus yuav tus neeg txom nyem li koj thiab ces hnub twg koj lub neej mas sawv muaj li luag. No ces dawb tu siab ces dawb sawv tsees khiav tuaj ces npis mob siab dhau lawm ces npis caum qab tsis khev niam tij tij laug li no ces tseem tab tom thaij tsham no khiav khiav no na. Nws thiaj caum yom. Thiaj li caum yom. Txawm thaub tias koj kuam tsis tau huv lawm ces thaub muab so lawm. Muab ntxuav hliv khob kuam nyob lub kawm na. Hliv khob kuam tso. Muab cia rau tshob mas huv mas. Aib mam ua rau koj. Tim koj txawm aib so tsis huv. Aib muab nws sab khau so tsis huv, nws xav tias yog yog khob hliv kuam hauv mis. Aib muab so tsis huv, luag hais tias laib no luag muab coj los so niam tais lawv lub tsev kom luag sab khau huv no ruam tiag tiag. Xyov los xyov yog ntse, ntse, ntse. Pas tas aib ua li no rau luag na ces tsis huv na, ces luag tsis txaus siab ces luag tias ntov kiag rau tim cov kom yuav so tim laj. Mloog Maiv Lus seb puas muaj phuam. Maiv O lawm na. Ces so so ces laj ntov dej koj so tau li los. Ces luag thiaj muab coj mus so tim phab ntsa no kom luag sab khau huv. Twb xav los pom ntej no yog xob cia mim nyob, peb xob los xwb ces tau mim pom ces kab no nrad ces huv khau huv ces kab no puag nram ub nrad. Seb phuam, txoj phuam, rho kiag tes xwb los tau. Rho tes ntxuav puas los. Tim dawb ntag los mas. Dawb tseem tham muaj muaj siab tau ua li aib ua ntawd huv tshaj, tsis nkim sij hawm. Baby, koj mas ruam ruam koj nquag txob hauj lwm rau aib lawm ua tiag koj na. Txhob ua li ntawd pab. Txhob kawg. Yus niag ruam ruam thiab mas yus txhob ua li ntawd pab, ua li ntawd ces aib lawm tau tau hauj lwm ua ne. Muab yaug ntxiv kom hauv cov taw koj ploj ko taw. No, baby os. Baby, no nyob baby ne. Yog no koj cov lej. Ces mus thaij pub tom pas dej tod. Tuaj sab Noom Nab no koj tuaj tsawg lw lawm? Xws li nrog hluas nraug tuaj. Phooj ywg ne? Thaum ib npus ne, npus koj puas tau tuaj? Thaum ib npus tsib hlis ntov dej lawm twb muaj tom no ne. Koj lub no koj nyob lam nyob Xeev Khuam xwb koj npaj noj npaum no. Thaum lawv tseem muaj npus no koj yeej tsis tuaj li. Ua cas no? Twb ze ze xwb tshav ntawm ntawd tuaj ne. Cas ho tsis ze na? Tim nej tsev tam sim no tid na, tuaj ntawm no cas ho tsis ze no? Twb tsis deb npaum li koj mus tom center. Cas ib pliag wb mam caij tsheb mus. Koj ntsia. Baby, pab khwb los no. Go. Me ntxhais, nej mam khwb qhov rooj nej mam tu tsev os. Ub, koj hnoos hnoos koj haus cov koj hnoos e e no. Koj tsis laib qhob noom ntau ntau lawm. Muab aib os haus thiab no thiaj yuav koj na. So nws tus ntswg. Los, yog peb mus pais tim kev tsheb pais xwb ho. Peb mus tim, peb mus tim Pov na, tim Kub lawm. Peb mus qhov no mus tshwm tim Kub lawm tsev ces peb mus tim mus tsev xwb peb tsis los no. Ces tsum nej cais tias nyob qhov no lawv tuaj tos tsis tos los koj nyob qhov no koj mus koj no ces tau. Ho yog koj tias tsis muaj cai rau pab ntawd no ces koj yuav tsum nce saum tsheb no vim peb pais tim peb tsis los lawm. Ces tuaj tos koj kom tuaj tos kiag koj xwb koj txhob hais li koj. Yuav tsum tias tuaj tos kiag xwb leej twg tus koj? Leej twg? Ntawm tsev no, paub koj, ntawm tub ntxawg niam tij tsev, ntawm Npis niam tij tsev. Ntawd koj nyob koj. Ces Mim nyob, Suab Cua tuaj tos npaj lawv mus cov ntxhais mus npaj yuav mus noj ab le lub nqa tag kuv hais no. Ces Mim nyob qhov no Suab Cua tuaj tos Mim tso. Peb mus na, txhob quaj. Ces tam sim no Xos thiab Yooj Yim lawv twb nyob hauv tsheb no tag los yog peb mus na thiab dawb. Ces mus thaij ib tshav pab tim pas dej tim tag lauj, ces peb yuav mus npaj thiab twb peb mus no na. Tuaj txog pab tim hav ntoo puag tim no zoo nkauj tiag tiag, cuag nyob rau teb chaws Amelikas. nyob rau sab Kaus Lim xwb na lawv na, cov hav ntoo na. Kab no puag pem los zoo nkauj tiag tiag. Tuaj thaij nkauj na, tuaj thaij nkauj es ua taug kev hnav tsho no es ntoo phuam style li Kaus Lim teb los yeej phim kawg nkaus na. Pom no haib kawg nkaus ne, pom no. Baby, Xon, ງາມບໍ່? ງາມຄືປະເທດເກົາຫຼີບໍ່ລູກ? Yeah. Homie, tshaib plab dhau, yog homie, tsis koom hais lus. 사랑해요, baby. Baby. Xon, ນີ້ນະ 사랑해요. Tseem tom lawv, lawv tseem tham xov tooj ua lawv txoj hauj lwm. Tseem nyob tom dawb, dawb tseem nyob hauv no. Nyob ntawm no dawb hab taab pib nkaus, taab YouTube, taab ub taab no. Yog tus twg ho tsis tau paub khwv nyiaj mus rau dab pib nkaus los tiv tauj dawb na, dawb yog ib tug me uas xa nyas mus rau dab no. Qha taab kuj tsis pes tsawg thiab, ob peb daim npav. Tau nyiaj lawm nco ntsoov tias tseem tshuav dawb no, coj dawb mus noj ib pluag xwb los yeej tau no dab. Xaiv xaiv zaub mov noj ces yog haus tej nyuag mis no cawm siav nkaus nkaus xwb. Hle kiag tej tsho ces tas tawm tag. Nej tej me nyuam xyov puas xaiv zaub mov noj, wb niag tub no mas xaiv xaiv zaub mov noj. Nws zoo li me nyuam Meskas na. Es nws noj tej yam uas me me ais zaub dab dig tej xwb. Noj ntxim hmab ntxim ntoo tej xwb na, nws tsis kam noj nqaij, tsis kam noj lwm yam tej ces nws yuag yuag kawg li. Ces haus mis cawm siav xwb na. Sab no yog sab tim puag pas tas peb tseem tuaj thaij neem na. Peb tseem tuaj thaij neem puag sab tim yom. Vaj tse zoo nkauj kawg, zoo nkauj tshaj plaws li. Peb tuaj thaij movie puag tim lub tsev siab xiv xiav puag tim no peb mam los thaij yooj yim puag tim hav zoov tim no na. Tuaj tim no ntsia pom los sab tim mas zoo nkauj kawg nkaus li. Pais go, pais, pais go, pais. Pais, pais, pais. Nws niam hu tuaj hais tias kom uas twb 4 moos no lawm ces txog caij xa npav lawm thiab, kom peb uas thaij li no lawm xwb, es mus tsev tso no na. Tag kis mam ho tuaj thaij dua thiab yom. Tej huab cua los yog tha mab xaj xyoob ntoo tim no mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Leej twg yog thaij nkauj thaij movie no los tuaj tau tim no na. Los yog hais tias leej twg ho xav tuaj puag lev ua si uas noj qhaub poj qhaub paj tej no los yeej tuaj tau. Ib ntus no dawb tsis keej tsav os, ntu ib dawb txawj tsav, ib ntu no dawb tsis txawj os. Ib ntu ib dawb tsav tsav thiab. Baby mas ni na. Ib ntu ib dawb twb tsav lawm tiam sis ib ntu no ntshe dawb tsis txawj. Dawb tsav thaum vam lub dawb. Tsav tsis laib tsis tsav hab. Siv zog rau hauv. Dawb yuav tsav tshiab, ib ntu ib dawb yeej tseem tsav laib me ntsis thiab, tiam sis ib ntu no dawb tsis tsav laib ntev no. Tseem cwj npej ka. Ntsoov npej. Dawb xav xyaum tsheb me ntsis na. Ntev no dawb tsis tau tsav, dawb tsav puag thaum ub vam lub tseem nyob, dawb tsav tsav vam lub xwb. Ib ntu no vam muab vam lub muag ces dawb, peb tsis tau ua movie thiab ces vam, dawb kuj tsis tau tsav thiab. Ces aib tsav los nres ces tuav nws tsam nws khiav dawb thov qab. Ces uas aib tsav los nres ces dawb sim tsav no na. Dawb kuj tseem tsav laib thiab yom. Twm lawv tseem nco lub neej twm thaum ub yug nyuj yug twm, nyuj twm pawg lug xwb. Tsam ib pliag dawb nkag li dawb tso qaj yuam kev na. Tiag, koj tsav, No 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 no, pab pab nyab qhais no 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 no. Ntev ntev tsav tsheb txawv txawv. Cov ho txawv lawm no no, baby look. Cov ho txawv lawm. Xav xav npau xiab look no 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 no, npau xiab npau xiab. Ua na, zoo nkauj tiag tiag tej kev no. Txhob txhos puab, yus twb yog neeg zoo nraug thiab, txhob txhos puab thiaj tsis mag ntaus. Koj twb tsis muaj hniav lawm na, tsum, tsum. Koj cov hniav twb puas tas koj tseem mus qw rau li thiab. Txhob puab, puab ntaus. Kuv thaij dawb nkawd txoj kev sib hlub, thaij tsis tau tas na, peb maj los mus koom le lub nqa thiab no ces peb los mus tso. Tag kis tag le lub nqa lawm mas ho tuaj thaij dua. Koj tsis nrog peb mus lawm na? Lam ua yooj yim khub mas. Xa yooj yim cov laj ho, xa yooj yim thiaj li nyiam. Dawb luag ib leeg. Kawg lo lus. Pem koj, pem me le los. Tsis tiag mas yog hais txog xa xwb yooj yim nyiam heev li. Qhov yog thauj no mas tsis thauj, thauj no mas muaj ib yam tham. Txog pem koj mam li lawv rov qab rau tom. Wow, lub rub baby, lub rub, lub rub. Qub cua zoo nkauj kawg nkaus na, lub caij no ntuj los los nag tag ces qub cua ntshiab ntshiab kawg. Lub tsheb daj koj xeb khov koj los tag li ntawd. Tseem nyob npaj muaj chaw ua si ib yam tim Nab Ngam no na, tab sis mas tsis paub tias twg thiaj yuav tau lauj. Ua tsaug nej lub sij hawm uas nej raws peb os, seb lawv tej xais kub los khawb peb tej koj seb qhov dab vog ze mus koj. Xav muab ua tsev nyob kiag saud. Hluas nkauj hluas nraug. Los tim mos mos no los yog tias kuv pom los nyob tid ces kuv twb tsis kam los li rau qhov tias zaum no lawv zov plaub ces kaum, lawv tsis tias lawv zov sab pem ib xwb. Caij tso puag pem no, txog dawb tsev, dawb tsev nyob puag saum dawb sab puag pem no. Aib muab dawb tso qhov no, dawb mas mus dawb no. Tag kis tseem tshuav, tag kis mam muab tis peb koj mas. Ces koj lub CO puas ok os? Ces mas na dawb sib ntsib me ne. Pais lauj. Koj thaij movie ib hnub no. Ua tsaug nej lub sij hawm nej soj qab taug lw peb thaij movie rub rau na na, sib ntsib kaj ntug tag kis os, bye bye. Bye bye, bye bye. Txaj txaj muag ces bye bye npav tom neeg xwb.